Liuz, maa mingh haaix? Aa maa maiv lorngx, aa maa yiem biauv. Yie mingh lorz deix ga'naaiv bun ninh nyanc. Muangx, muangx, yie dorh deix hnaangx daaih bun meih nyanc, mangc gaax meih maaih qaqv nyei fai. Hei, laengz zingh camv oc. O yie mbuo lungh zaangc Diex, meih hiuv duqv yie mbuo hnangv haaix nor, yaac hiuv duqv yie mbuo youh nzauh. Tov Tin-Hungh zorc muangx longx daaih.